Ehecutivo di seguridad di aeropuertonan rond mundo ta na Aruba pa un reunion importante cu a inicia un siman di reunion di Airports Council International World Safety and Technical Committee. Unda pa prome biaha Aruba ta anfitrion. Wel intencion ta pa intercambia informacion riba mihor practicanan di seguridad pa aeropuerto. Intencion ta pa traha riba best practices y converti nan den documentonan oficial y manualnan pa otro aeropuertonan por siña di nan y aplica nan. Locual cu airportnan tin cu cumpli cu net reglanan internacional, pero hopi cos no ta skibi, no ta documenta, anto esei nan ta yama nan best practices. Dus e organisacion aki ta bin hunto y pone tur e best practices nan di tur aeropuertonan hunto den manualnan y documentonan, anto esei nan ta wordo aplica. Nos tin 40 delegado di paisnan for rond di mundo, tin representantenan di India Airport, New Delhi, tin representantenan di Hong Kong, Japon, Israel, Doha, Dubai, you name it. So tin representante di full region rond di mundo. Aruba ta riba nivel pa locual cu ta regarda seguridad. Toevallig un par di luna pasa nos a haya un Apex review, e tambe un audit door di organisacion aki, y e finding nan cu nan a haya ta hopi minimal. Djis bin un par di recomendacion chikito, pero en general Aruba a destaca hopi bon. Locual mi tin cu bisa ta cu e size di Aruba ta hopi mas chikito cu mayoria di aeropuertonan aki, pero e nivel di safety ta hopi halto. Pa ultimo 4 aña, señor Benschop ta presidi e Comision di Seguridad pa e region di Latinoamérica y pa cual aña aki a scoge nos isla pa ta anfitrion pa e reunion importante aki. E ACI ta un organisacion, of ban yama e leading organization pa loke ta trata airports, muy particularmente pa parti di safety, security, cu tin durante diferente, of den diferente aeropuertonan. Pa nos un honor, e no ta un organisacion facil, un organisacion naturalmente cu bo ta paga pa forma parti di dje, pero manera bo mes por wak cu awe nos tin rond di mundo cu ta presente den e conferencia aki, caminda cu conhuntamente semper ta assess, ta duna consehonan, e experiencia cu tin di cada un airport, nan ta share cu otro. Y pa Aruba naturalmente un honor, pasobra nos tin nos propio director tambe, señor Jurgen Benschop, cu ta lead eigenlijk e aspecto di safety den e organisacion di ACI, e comision cu ta traha esaki, kiermen ta pone Aruba sigur un plataforma hopi importante, meimei di e airport aki di mundo cu awe ta presente na Aruba. Apenas e reunion a inicia e paisnan ta cla pa comparti tur informacion cu por. Bo por mira tambe cu di parti Abu Dhabi, vooral for di parti di Japan, Japon, den caso aki tambe experiencia nobo, forma moderno pa implementa diferente parti di loke ta safety den aeropuertonan. Cu ta hasi naturalmente cu un bes cu e aeropuerto tin e renombre di ta pertenece na un organisacion asina, hopi mas facil ta habri porta pa bilateral cu kier ser, Quinta Libertad cu kier ser, diferente tratado cu por ser cu aeropuerto. E ta asina mas facil, bo ta un, ban pone asina, un renombre den mundo di aviacion y pa Aruba ta hopi importante. Ya caba segun mi pa 4 5 aña nos ta miembro di esaki y awe naturalmente cu bishita na Aruba ta reforsa tambe e trabou grandi cu nos aeropuerto ta haciendo den direccion aki. Francis Olognier pa ATV, Canal 5. Den meeting di Airports Council International World Safety and Technical Committee ta henter siman aki ta na Aruba y lo culmina cu un recorido den aeropuerto diabierna. Naturalmente cu henter enfoke riba seguridad di nos aeropuerto.